Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 84% ka mga umboy sa siyudad kang Naga na bakunahan na kontra rubella, tipdas asin polio. Duwang sospek sa pagpabakalin Shabu sa Daragal Bay, arestado sa anti-drug bypass operation. Provincial government kang Sorsogon, nagpaabot na ng donasyon sa probinsya kang Albay. Pinakaenot na DOH accredited pre-employment medical examination facility sa Bicol, bubukasan sa publiko. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapaghatod Bareta. 84% kan mga umboy sa syudad ni Naga na bakunahan na laban sa tipdas, rubella asin polio. Uya ang sakuyang report. 84% kan mga kaakian na nag-eedad 0 to 59 months old ang nabakunahan na sa syudad ni Naga sa isinagibong chikiting bakuna na nagtapos kasuudma Hunyo 15. Sigun Kinelia Benito, ang National Immunization Program Coordinator Naga City Health Office, ginibo ninda ang suyod bakunahay para masigurong gabos na aki na dapat mabakunahan na. So, para ma-validate na talagang maanang aki na day na bakunahan. So, may mga nag-irikot, nagsuyod, ito yung napan na suyod bakunahay, na nag-house to house check talaga to ensure na lahat ng mga bahay na may mga batang 0 to 59 months old ay nabakunahan. Sa inda naman subot ngunyang tututukan ang routine immunization na isinasagibo sa kada barangay Naga kada aldaw nin Miyerkules. Kay Puanta, strengthen din yung sa routine immunization. Kasi yung pagpababakuna sa mga baby, actually, established na siya, routine immunization siya sa barangay. Every Wednesday, nagbabakuna kita sa mga babies. So actually, si Tigtaota, binigay natin is just supplemental immunization. So baga, additional na bakuna. Pero Tinauan man duo ni Benito ang importansya kan pagbabakuna sa mga kaakian. ini-invite ko po lahat ng mga parents, mga guardians, na pabakunahan ta po ang mga babies sa mga barangay health center. Ang tinatauta pong bakuna sa barangay, safe po yan and approved kan WHO, ng FDA. Sana mayong aki na magdakula na nagkaigong hilang or disability dahil hindi sa mga inaaputang vaccine preventable diseases na pwede naman sanang maiwasan kung si baby na pabakunahan. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, maatubang sa press conference si Mayor Nelson Legacion asin mga opisyales kan lokal na gobyerno Naga sa agang Sabado para ipaliwanag ang naging desisyon kan korte pabor sa lokal na gobyerno kasumpay kan kasong inatubang kan syudad dapit sa lote na kinatutugdukan kan City Hall asin iba pang mga opisina kan gobyerno. Maatubang man sa nasabing press conference ang mga abogado na nagtabang sa lokal na gobyerno Naga para ganahon ang nasabing kaso. Sa iba pang bareta, pinakaenot na DOH accredited pre-employment medical examination facility sa Bicol bubukasan sa publiko. Uya ang sakuyang report. Bagong pre-employment medical examination facility kan Bicol Access Health Centrum iyon pinakaenot na Department of Health accredited for overseas workers and seafarer sa rehiyon Bicol. Ngunya na aga giniboan motorcade blessing as in ribbon cutting ceremony na pinartisiparan kan Bicol Access Management heads, doctors, nurses as in mga staff. Presente man si Naga City Mayor Nelson Legacion as in City Councilor Jess Albios. Nagtao maning dugang nakaugmahan sa aktibidad ang pagtugtog ka Naga College Foundation Band. Sigun man kay Eric K. Juanillo, ang Chief Operations Officer kan Bicol Access, dai madali sinaging proseso para ma-accredit kan DOH ang sa indang fasilidad. Alagad, maugmasinda na nakuanan ninda suudma ang Certificate of Accreditation na dakul subuot ang mabinipisyo. For the benefits of for community, malaki. Kasi as we all know naman, OFWs, yung applicants for OFW need to travel to Manila, di ba? So they need to have at least yung expenses-wise sa hotel, sa transportation, and siyempre yung sa meals. Here, since meron na tayo dito sa Bicol region, it will help them na minimize
specifically lalo yung sa travel nila, na makaka-avail na sila dito sa Bicol Access Health ng lahat ng mga procedures na ginagawa din sa Manila. As there is a administrative order from the DOH regarding sa PIME medical facility na mayroon isusunod na price. May fixed price and then meron siyang dapat hindi ka lalampas or medyo talagang may ceiling lang siya. So, kung ano naman ang ginagawa doon sa Maynila, yun din ang gagawin natin dito sa Bicol region. So, yun ang pinakamalaking benefits. Sigunman, kinaga City Councilor Albios, dakula ang tabang kaini sa mga konstituentes kan syudad. Magayon po ini yung project kang Bicol Access dahil one-stop shop na siya sa gabos na mga empleyado na ma-apply for job. So, yaw na digdigabos. So, then hindi kayo po magpalipat-lipat pa para sa physical exam, sa drug testing, and other laboratories na kinakaipuan. So, yaw na digdiyo. So, dakulang tabang iniyo duman sa mga constituents na nag-a-apply ng trabaho dahil mas mapapadali ang sa indang proseso. Sa Lunes, Hunyo 19, bubukasan na sa publiko ang nasabing PEME facility kan Bicol Access Health Centrum. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, susog ki Dr. Helen Juanillo, Vice President for Finance kan Bicol Access Health Centrum, magkakaigwa sa aganin press conference kay Baan Presidente kan Bicol Access na si Dr. Napoleon Juanillo Jr. para magtaungdalan sa mga kahapotan kan publiko manungod sa bagong fasilidad kan Bicol Access Health Centrum. We have a press conference wherein the President who is in Manila, Dr. Napoleon Juanillo, will preside the conference for all of you to ask ano yung mga itatanong nyo tungkol sa Access Health, ano tungkol dito sa facility na PMME. Padagos sa mga bareta, mass wedding ginibo sa Pili, Camarines Sur kasabay kan pagselebrar kan sa indang ika-68 founding anniversary bilang Kapitolyo kan Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Katakod kan ika-68 nga founding anniversary ka na Banuanin Pili, Camarines Sur, isinabay man ang masa wedding para sa 26 na palis gikan sa manlain-lain na barangay sa Banuanin Pili. Sigun kay Mayor Tomas Bongalonta, kada taon iniman ang dating ginigibo kan LGU, tangani nga matawanin pagkakataon na maikasal ang mga nagiribahan na sa logan harong asin na may aki na. Kami sa kuya ang local civil register ang nag-apply for marriage na sa 26 na couples. Kaya dakot-dakot man niya. Ngayon, digdi na yung libo sa ibaba sa municipal sports complex na nga at least. Then may dikit man handaan yan. Pwedeng sabay-sabay talaga yan. Dapat makauli ko ang mag-agum. Ano ba talaga? Totoo ang sa inyong pag-aguman. At diba, dahil ba napipilta ng mag-hindi, din natin. Ang nasabing mass wedding na ginibo sa sports complex kan LGU Pili. Saro na sa highlight ng programa katakod kan founding anniversary kan Pili, Camarines Sur. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, duwang menor de edad na aking lalaki na lamos sa salog sa Miloor, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At
NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Madya na! Makisumaro sa kaugmahan kan Naga. Uswag pa, Naga na! The Naga City 75th Diamond Charter Jubilee Celebration, June 10 to 18. Siram, Bancheto sa Plaza Rizal, 5 p.m. to midnight. Local artists, musicians, symphonic bands, and Rondalla concerts at Plaza Rizal and Plaza Quezon, 6 p.m. to 10 p.m. Night market along General Luna Street, 7 p.m. to midnight. June 17, launching of Green and Green roadside tree planting and re-greening at 7 a.m. Holy Rosary Major Seminary. Charter Day Open Invitational Cheer Dance Competition featuring the University of the Philippines Pep Squad and Arellano University Chief Squad as guest performer at 5 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. And our Charter Day celebration, June 18, Charter Day Thanksgiving Mass, Naga Metropolitan Cathedral, 3:30 p.m. and at 5 p.m. Grand Charter Day Parade and fireworks display at Plaza Quezon. Be part of the fun. Be part of the festivities. Let's celebrate our rich heritage, achievements, and the collective spirit that has shaped Naga City into the thriving and vibrant city. Happy 75th Charter Anniversary, Naga City! Ang Kasureko 2 magkakaigwa ng Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot na Hunyo 17, 2023, Sabado sa oras na alas 9 din aga. Iniimbitaran po ang gabos na miyembros konsumidores na magparehistro sa paagi kang on-site registration sa mga opisina kan Kasureko 2 o sa paagi kang online registration. I-search ang agma.kasureko2.com.ph. Madadalan po sa paagi kang live streaming sa Kasureko 2 Facebook page, asin ang satong kooperatibo Facebook page. Asin pwedeng manggana ng mga papremyo sa gigibuho na parapol. Salamat po. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 2.6 million pesos ang pinagdunar na tabang kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon para sa mga residentes kan Albay na apektado kan pag-aalboruto kan bulkan mayon. Nagpaabot manin pasasalamat si Albay Governor Grex Lagman kay Governor kan Sorsogon na si Boboy Hamor sa itinaong tabang kaini. Ang Sorsogon ang pinakaenot na kataid na probinsya kan Albay sa nagpaabot nin tabang. Isinugo naman ni Governor Lagman ang pagbakal kan DSWD nin mga pangangaipo na dadarahon sa mga residente na apektado kan pag-alboruto kan bulkan mayon. Sa iba pang bareta, sa tahaw kan epektong dinara sa mga kaakian kan pag-alboruto kan bulkan mayon, dai nagpabaya ang lokal na gobyerno kan Kamalig Albay para maipadagos ang pag-aadal kan mga kaakian maski yaon sa evacuation center. Katuwang kan LGU Kamalig ang Department of Education sa pag-asikaso sa mga kaakian. Sa police report, sa tahaw kan kasiributan sa pag-alboruto kan bulkan mayon, padagos ang kampanya kan Daraga Municipal Police Station kontra sa mga personang imbuelto sa ilegal na droga matapos maaresto kasudma ang mga sospek na sinda Alvin Marcoso, residente kan Purok 9, Sitio Malada, Barangay Malabog, Daraga Albay. Sarong driver asin kinokonsiderar na high-value individual asin Reginaldo Arcangel kan Barangay Santo Niño, Jovelar, Albay. Kabale sa nakumpiskar iyo ang 11 large plastic sachet nin subuot shabu asin 10 small heat sealed transparent plastic sachet nin pinagtutubudang iligal na droga. Nagtitimbang ininin 65 grams na may Dangerous Drugs Board value na 442,000 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kan Daraga PNP ang mga suspect. Sa iba pang police report, duwang menor de edad na naglukso subuot sa mga water lily sa Salog na sakop kan Milaor, Camarines Sur, nalamos. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadan ang duwang minor de edad na lalaki matapos sining malamos sa Bicol River sakop kan Barangay Burong-Burungan, Milaor, Camarines Sur, alas 10 nin aga kasudma. Sigun ki Police Captain Suseta Pili, ang mga biktimang nag-edad 10 asin 7 anyos ang nagtagbang sa salog na naging resulta kan pagkalamos kan na duwa asin residente kan nasabing barangay. Tulos pa man na naidara sa ospital ang 7 anyos naki, alagad na ideklara ining dead on arrival kan doktor. Mantang ang 10 anyos ang piga konsidera nga missing asin nako abandag alas 2 na nin pagkahapon. Incident po kansod maigwa po kitang drowning incident po na sig report po kan saro po sa tuya pong MDRRMO personnel po kumas o menos alas 10 po ning 10:57 AM po ning June 15 kansod si incident po kung saan ang pangyayari po is sa Barangay Borong-Borongan duman po sa Bicol River. Si duwa pong aki ang nalamos po. Si Saro po is 10 years old and yan po si missing kang oras na to kansod and ang na-rescue po is ini po na 7 years old na aking lalaki. Tigdara po sa hospital and sa makamundong pangyayari po, binawian din po siya ng buhay. Ang PNP Milaora, padagos na nga po dana sa mga kamagurangan na permeng riparuhon ang mga akit tangaling maiwasan ang siring na insidente. Nagpapagirumdum po sa gabos na barangay officials, mga especially sa mga maguran and sa mga aki na maglikay po kita permi. Sa satuya po, part kang satuya pong mga maguran. Data po pagpabayaan ng satuyang mga aki, mayo pa po yan na good decision making. Minor pa po sinda. And kay puwan po nindaning tutok na pagbantay, pag-asikaso. Kung kita po mahali sa harong, kung matrabaho po kita, see to it po na igwa pong guardian or mahiling po sa satuyang mga aki. Para sa JNTV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Pinapaisi sa mga konsumidores nin kuryente na mabayad kan sa indang konsumo na sarado ang main office kaini sa Barangay del Rosario, Syudad ni Naga. Alagad bukas man ang mga opisina sa Kanaman, Magaraw, Calabanga, Bumbon Sub-Office, Tinambak si Roma Sub-Office, Milaor Minalabak Sub-Office, Asinpili Sub-Office sa oras na alas 8 nin aga hasta alas 12 nin udto. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page GNN TV48 Naga, asin i-hit ang subscribe button kan samuyang official YouTube channel GNN TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Sa ngaran ni Mark Mendoza, ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.